Puila o jotoni swkang Baba Goria, joto nwng nono le chwng pal khulumjao. Au, Babani kwthar mwng pirwi kwlangmani bai chwng le bono diyai laijawi, suri laijawi, khulum laijawi, tei Baba bo chwngno yakaya. Baba le chawani hinwi bo phaiya, Baba le nungwani hinwi bo phaiya. Baba le chwngno maya nangma bai se chwng bai malaini phaio. Babani kwthar mwng pirjak thung. Joy Baba Goria. Taklai bisio Jomatia hoda bai ohom dodom khe kainwi thaio mwtai kotor Baba Goriano palaijagani thangwi tongo. Mwtai kotor Baba Goria biya kwrwi Suchikma kami Omorpuro puja wngnai. Tei baisa mwtai kotor Baba Goria biya gwnang Pitra kami Killao puja wngnai. Taklai bisini Mohabuisuni salmari wngkha 13 April 2024. Phaidi chwng dwglaiyawi taklai bisini Jomatia hoda bai gosewi najak kami luku. Bo lukuo beraijaknai, bo kamio thangnai, bono silainai. Taklai Baba Goria biya gwnang o luku tei kamirogo berainai. Jomatia hoda mwtai kotor Baba Goria biya gwnang berai rwjakmanino khamao phunukjakkha. Luku hai hwnkhe ba village tei bangchaini bangmari ang oro phunuk wano. Bangchai number one o tongo Mwtai kami, hai hwnkhe ba Pitra kami, Kherphang kami bo hwnjago. Tei Khama Moyal ni under o khopjago. Total families tongo 224 family, hai hwnkhe ba 224 poribar Mwtai kami, hai hwnkhe ba Kherphang kami o tongo. Oro kaisa sathai kwlaibo Buisuni horo 100 family beraijagranai puila o. Aboni yagulo bad baki je berai bai sokya, bono kheno senani salsa swkang, hai hwnkhe ba horsa swkang digi beraijak phinai. Tei bangchai two o tongo Baichang kami, hai hwnkhe ba Wanjwi Bachai hwnwi sinijago. Under Pitra Moyal, total families tongo 89 families. Bangchai number two. Bangchai number three o tongo Kajigang kami, under Pitra Moyal, total families tongo 68 families. Bangchai number three. Bangchai number four o tongo Raikhalwng kami, under Pitra Moyal, total families 64 families tongo. Bangchai number five o tongo Tota kami nong one tei Tota kami nong two. Mane oro ni o Tota kami luku ek number bai Tota kami luku dui number miliwi bangchai kaisa wngsinai. Under Khama Moyal bising khopjago. Total families nong one o tongo 155 family plus nong two o tongo 56 families. Total oro families wngkha ek nong bai dui nong miliwi 211 families, hai hwnkhe ba 211 poribar beraijaknai. Bangchai number five o. Bangchai number six o tongo Hwlwigati Purbo, hai hwnkhe Hwlwigati kami, Siligati East kami, hai hwnkhe ba Purbo Siligati hwnwi sinijago. Under Khama Moyal, total families tongo 252 families, hai hwnkhe ba 252 poribar tongo, oroni o beraijaknai. Hwnkhe paiyani swkang oroni o kaisa sathai kwlaio. Pairwi taklai 908 families, hai hwnkhe ba 908 poribar ni noksaro beraijaknai taklai bisio. Omo hai khe hoda bai gosewi najak laha. Hwnkhe joto busi khana o kami rogo taklai mwtai kotor Baba Goria biya gwnang berainai. Jotono no khulumkha.